244A implement nangji pu ilitum arjudingpik pen hangbomlo. Seta Tuliram Ronghang alangli pulo, hemprek ta hangbom nang, development ta itum klembom nang pu amat Tuliram Ronghang constituency along nong ata langtu alang si kejun. Chongho kepati alang si kejun. Ahok lo lake. Tuliram Ronghang si pindak athai ave. Alangli ladak amethang aphan kedo. Kuti phlik pho ahem chetheng rai rai, chetheng phun phun. Non ke keparjap tu ke kuti pharo ahem keparjap tu. Komat atangka lo la? Rat atangka, ingsai nangpo non ilitum. Rat atangka, halaso atangka, nangli tangka, neli tangka, ilitum Karbi Anglong arat atangka, hala. Lapen ilitum theklonglo, CM adormaha kethe-o kali. EM atum adormaha kethe-o kali. Ante laso tangka konat pensi latum kecho kepanglim le la, an ahem kethe chikim longloklo. Development ke lake, bang keche kebe atum develop lo. Vote joklongle la, joklonglo, hala ta development lo. Council election nangthurdun longle, election nangthurdun longlo, hala ta bang development lo. Komane Ronghang, Tuliram Ronghang, kuti pharo photro, kuti suri isi dokok amat, nepong lo, Ronghang lo lata, Bihar along election pathurdunji pu kethan abang do ma? Ave kali. Ave. Lasi ilitum lu nangne. Ilitum pubomlo, paragraph 27 ateng pen High Court ta case kehaitanglo. Laso apotsi ilitum la klem nangji pulo. Seta Tuliram Ronghang ano chevarve. Chevarve. Ano kechevarji kalisi, kalili kalang langsi klemrong. Alongle, longle phelang anta chojorbom. Kopi apotlo pulote non solar project, 18,000 bighas, hala ta non longle kejor-i non. Chingkrang daklo. Abatai tin jongsi nangli 18,000, 20,000 bighas pulote lake longle chijorbom pulote latong development lang ma? Kali, Karbi Anglong arat atum non keplang kachikrong atum chethan haihe det jong. Ha, Lanka, Hojai, Nagaon, amia atum along gari kechethon dam pen poisa kachoram. Edon don amia ahemsi, edon don Muslim Bongali ahemsi, gari hum ingkoi hum thomkep. Karbi Anglong agari saidelo. Chethan hai abang ave, katherak. BJP along keklem atum chethan haihe, katherak. Kopi apotlo pulote, bang nang ingnek detji puta. Ingnek tha, nangli gari ke bang amia cherai detlo. Interest atangka kacho-en apot. Lason akesung si non do. Laso alam ningkan phothrok aphrang pen APHLC atum thanbom vanbomlo. Lason phodetji pu non chetap nangphodet. Komatlo kechokche ke? Council kachari atum si kechokche. Lasi ilitum APHLC pen pubomlo, ilitum akhei chepereset ra, ilong arat akhei atum chepereset ra, ilitum ining isi do nang pu kipu-ibom ke lahelo. Si pini nanglitum aphan choropik nangji, kedamtang MP election ahut tame nanglitum ongdung a-vote pen dak Vothatlangso MLA pen tame nanglitum along along, nanglitum aphan itum Central Committee pen tangka maha itum nanglo thekthe, setame nanglitum methang methang a-vote, ador kesopik a-vote nanglitum jok pen nanglitum kadokave methang methang a-PS along si pahai ponlo, methang methang LA along pen mesen a-percentage nanglelo. Lapen non kevangji MLA ahut ke lake ilitum kehaiji aphansi akha doklonglo. Lahelo rat atum.